Dawno, dawno temu, w pięknym dawno temu, rodzina Kaza już się wpłynęła do Granacka. Teraz wódkę pijesz, nie jest wesoły. Jak nie będziesz wierny, łódźmy ci zjedzoły. Nie będę po tobie płakała. Będę wino piła, chłopakom dawała. Daję radę. Wódka musi być, wódka musi być. Jak nie ma wódki, wzwód jest za krótki. Wódka musi być. Jak nie ma wódki, wzwód jest za krótki. Wódka musi być. dawno temu, Penetracja na plaży musi być. Penetracja na plaży musi być. Jak nie ma stosunku, zakłada gatunku. Penetracja na plaży musi być. Dawaj, śpiewa! Jak nie ma stosunku, zakłada gatunku. Penetracja na plaży musi być. Czekają do księcia stajki. Piszemy książę z prędkami, Ramonem z pięści, nosili górki, a teraz panienki, bez żadnej podzięki. I wszystko żyzne, podwyżki wyższe, i wszystko żyzne, podwyżki prawa, i wszystko żyzne, podwyżki paliw, podnieść płacę, osa! dawno temu, w pięknym dawno temu, Gdańsku. Klaśnijcie w pizdę! Obudziłem się jak zwykle, klaśnijcie w pizdę. Jak co nie obudziłem się, klaśnijcie w pizdę. To już pizda. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk, kurwa. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk. Hej! Dobrze, rozkręcicie się później, bo jeszcze to zagramy na raz. Słychać to? Tego jednego. A teraz mamy dla was przekaz. Szczególnie dla kobiet. Pieniężny. Kolega Wojtek zaczyna. Śliczna Hildegarda skończyła właśnie 14 lat. Zaniepokojona tym matka kupiła jej na urodziny prezent. Skromną, płócienną sukienkę za kostki. Doskonale wyglądasz. Dobra, jedziecie! Tomek, 3, 2, a chwileczkę, moment, bo kurwa! Nie, woda idzie na góry, góra, ty jedziesz piwo! Ja nie jadę piwo, nie piwo. Ty,
ale ty jedziesz wodę. Ty nam życia nie układaj. Obojętnie, no jak chłopaki się umówili, Nie, tak robią. Tomek kurna jedzie w ściągę i wodę, a Jareczek jedzie piwo. Jarek jedzie pół piwa, tak? Ej, no jak to co wy jesteście połowić? Uniwersalni. Dobra, trzecia, No dobra, 3-4, start! Ale nie, ale teraz, jak inaczej. Sorry. No, Było inaczej, najpierw no trzeba było inaczej, było, no ale już zaczęli, dobra. Ciągać, potem wódkę. Nie zgadzam się. Nie, sorry, chłopaki. Nie. Faktycznie nastąpiła pewna pomyłka, ale powiemy o tym dopiero jak zdyskwalifikujemy, jak skończą. Dawaj Jarek, dawaj Jarek! Pipo nie jest darmowy! Masz rację. Normalnie tak było. Jedziemy! Jedziesz, kurwa! Do końca! Ja płaczę jeszcze trochę. Doskonale! Brawo, brawo! Jaki czas! Prosimy o trzeci zespół! Trzeci zespół proszony! 00,0049 minuty. Doskonały czas. Mariusz! Dawaj! 0, Jest! Mariusz! Brawa dla Mariusza! Steptucha! 54. To jest lepszy czas. Szpulkę i nici z igłą! Funt krochmalu w proszku i bajki braci Grimm! Everybody! Ola! Ola! Ludzko-Ola! W rytm rock'n'rolla! Ola! Ola! Ludzko-Ola! Trochę spocony i podrapany. Pola, monona, lód z Coca-Cola. Gnieżdżenie w płucach, rytm rock'n'rolla. Wreszcie muzyka, nagle się urywa. Ależ to chwila, piękna i szczęśliwa. Lecz co to? Słyszę, znów ktoś przerywa ciszę. Taką dobrą interpretację, lepszą niż w telewizji. Nie, to było z telewizji. To jest akurat do telewizji. Za telewizję. Dobry wieczór. Chciałem powitać wszystkich serdecznie na drugiej edycji Trójboju Kaszubskiego. Jak zwykle jesteśmy w ścisłym gronie. Jak nie ma czystości, dawnej czułości, czysta pochwa, czysta musi być. Polska to chce! To każdy musi być! Musi mieć mózg! Szczerze to pewnie oczy! A ty nie masz nic! Nic nie będziesz miał! Piękny musisz być! I nie tak nazwać! Niszczyć złożyznę! Podwyżki częścią! Niszczyć złożyznę! Podwyżki straża! Niszczyć złożyznę! Podwyżki pali! Podnieść płacę! O tak! Jak są zaleciałości, to nikt mnie nie zagości. Czysta pochwa, czysta musi być. Alarda? Kurde, balans... Mocniej mi nakręć, no. Picasso, sam ci symbolik, dar se știi, nu-ți cere nimic. Vrei să pleci, dar numai ei
portale uscirà dei na testa che se me noma il portale uscirà basta di dei na testa. Meine liebe Mutti, Donnerwetter, po co mi krochmal? Moi drodzy, zechciejcie mi wierzyć, ja spisałem się bardziej niż dzielnie, latający kolender to ja, olejżyjcie mój stos klawiatora, to jest buty, to myry, a ta odgórnica jest do potwora, latający kolender to ja. Hilda! Wolę, żebyś całe życie chodziła w jednej sukience, pocarowanej, nakrochmalonej, niż zeszła na złą drogę. Nie mogę, ja w ogóle chcę trzeźwo jak świnia jak wygląda. Samochodem rano do pracy. Zajebiście poczekać, nas odwiedziesz. Jeszcze nas odwiedziesz. Coca-Cola! Jola! Plus Coca-Cola! Coca-Cola! Plus Coca-Cola! Strzelę z gola pod rock'n'rolla. Plus Coca-Cola! Coca-Cola! Plus Coca-Cola! Plus Coca-Cola! Zajebista impreza wam wyszła, naprawdę. Meine liebe Mutti, już przestań mnie tak karmić dobrucią i troską, bo diabeł się o mnie upomni. Ja wiem, on umie odezwać się, pokazać w kwiatach dobra, pod postacią Krasnala czy Tomcia Palucha i nie ma takiej dziewczyny, co go nie posłucha. A, to ty jesteś. Wystosujesz rekrutę pieniężną dla zawodnika. Szczurek da tobie kawał kurki. Okej. Mamy tutaj specjalny request. Gdzie są sekundanci Remigiusza? Czy ma sekundantów? Sekundant, Remigiusz, proszę sekundanta. Czy dasz radę wypierdolić litra piwa? Litra piwa dasz radę wypierdolić? Nie. No dobra, robimy drużyny dwuosobowe. Jestem. Wszyscy razem.
Strzelają z prawej, ze wschodu na nas. Putin atakuje. Nasza odpowiedź do Putina to jest Rzucek siap ciszę, jak ci Cina. mówią głośniej. Nie wiem kogo słucha. Putinie, słuchaj. Nasze siły zbrojne odpowiadają. Damy radę. Damy radę. Wszyscy razem. Dobra, gotów? Uwaga! Wciągamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ścieżek tabaki. No, słuchajcie. Dwie ścieżki tabaki, okej? Jasiu, Ale właściciel to tego ty. miejsca opuszcza imprezę, powiedz. Zaczynamy 3-4. No, miłego wieczoru. Jeszcze powinna być jedna członkowa gorzka. Moment. Impreza trwa, bawimy się. Wiesz, że mamy czas na drugie, jeszcze 20 minut. Jasiu, nie przejmuj się. Nie, zaraz zniknę. Dobrze, uwaga, zapraszamy w tym momencie Remigiusz Jeziorny. Zapraszamy, pierwszy uczestnik Trójboju Kaszubskiego. Remigiuszu, potrzebujemy troszeczkę twojego animuszu. Jedziemy. Zaczynasz tak. Ale sekunda prosimy o skręcenie Remek! z tych... Doping! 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 Remek! Mamy zdjęcie? Nie mamy. Dawno temu, w pięknym dawno temu